man maw. Halleluiah. Tuni zingsang hun hoih hun manpha musak Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Nong thawh nuam uh hia le? Topa hong kepna hang tawh mate zan tawntungte ihmu nuam maw. Bom kham mahmah, bom khu kham mahmah ta le. Bom khu kham kawmkawm a ihmut theih zong Topa thupha hi maw. Topa hong hehpihna hi. Tuni zingsang pen Paulian a ding hin maw, Paulian hun zat ding hin, amah man lohna khat nei maw. Tua hanga kei hong sa thu suak ve maw. Ama tanga kei hong pai hi na. Tuni Topa tungah a masa in ah lungdam ko masa ni maw. Topa hong hehpihna hang hi. Topa na bawlsa ni thakte maw, nong muhsak a, nong zatsak, nong khakto zel. Hih ni thakte nong zatsak. Ni bel a suak ngeina hi maw, a hong zangsak kei le pen ama thu e mate. Tua ahih man hong zatsak to pen Topa tungah zingsang i thawh simsial a, tua pen lungdamna lianpi pen hi. A dang mahmah om nawn ta kei le zong tua pen lungdamna lianpi pen hi mate. I vekpin Topa na bawlsa ni thakte nong zatsak mahmah, nitang khuavak phate nong muhsak, nong zatsak mahmah lungdam ing ci-in ah i vekin i nuntakna Topa tungah ki-ap in ah lungdam ko masa dih ni mate. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sharabala bala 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 bala. Nang tung lungdam ung ei. Bangsi ung ei. Ura maka shiri bidi bidi bidi. Nang tung lungdam ung ei. Bangsi ung ei. Bangsi ung ei. Nang hangin ah Topa, nang hangin ah Topa, na bawlsa ni thakte khat vei hong zangsak kik in ah Topa, nang tung lungdam lua ung ei. Shada bala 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 bala. Oh, minthanna, pahtawina, hong gualzawhna khempeuh Topa nangman tang aw, na kilawm hi. Oh, hallelujah. Shala bala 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 bala. Nang tung lungdam siang ei, siang ei. Nang tung lungdam ung ei Topa, na bawlsa ni thakte sung nong khak manin nang tung lungdam ung. Minthanna le pahtawina, hong zon a gualzawhna khempeuh Topa nangman tan ka hunte sung hong kithuahpih in cin Jesu min tawh thu kong ngen uh sang pen Pa ka Pasian aw. La pen a tawpna ciang sa pan ni na maw. Lai Siangtho sim ni maw, Lai Siangtho Sawltak a lian 20na sung. Sawltak a lian 20, a neu 17 pan hin a hiang a vekin sim dah ni. I sim nop le zong Paul in Efesa pawlpi upate kiangah thu gen maw. 20na, a neu 17na pan hi na. Sim, a vekin sim lel ni a mate, ia 17 pan a tawp dong maw. I mu kim ta khia le. Mu kim ta mate. Sim ta dia. Khat, nih, thum. Paul in Efesa pawlpi upate kiangah thu gen. Paul in Miletus khua panin Efesa khua ah thu puak a, Efesa pawlpi upate in a na dawntuah nadingin a vaikhak hi. Efesa pawlpi upate hong tun ciangin Paul in amaute kiangah, Asia gam sung kong tun ni a kipanin note tawh ka om sungteng ka nasepna khempeuh note in na thei uh hi. Jews mite in kei hong thahsawmna hangin kiniamkhiatna le khitui naptui tawh haksapi-in Topa na ka sem hi. Mihon lak ahi a, note inn sungah ahi zongin ka hong thuhilhna khempeuh ah note phattuam nading a om khempeuh sit nei loin kong gen khin hi. Jews mi le Gentile mite a mawhna panun Pasian lamah kihei-in i Topa Jesu a up nadingun thu ka gen khin zo hi. Tu-in ahih leh Kha Siangtho hong sawlna mangin kei tungah bang thu hong piang ding hiam cih thei lopi-in Jerusalem khua-ah a pai ding ka hi hi. Thongkiatna le gimna ka thuak nading thu bekbek ka omna khua khempeuh ah Kha Siangtho in hong gen tawntung hi. Ahi zongin Topa Jesu in kei sep dingin a hong piak Pasian hehpihna hangin lungdamna thu mite kiangah gen ding nasep ka tangtut zawh nak leh kei nuntakna ah bangbang hong piang taleh a thupi-in ka ngaihsun kei hi. A beisa hunah Pasian ukna thu a hilhin note lakah kong vak kawikawi a, ahi zongin tu-in kuamah in nong muh kik nolh loh ding uh ka thei hi. Tua ahih ciangin tuni mahmah in note tungah limtakin kong gen nop thu in, note khat peuhpeuh Pasian tawh kikhenin siatna na tuah uh leh kei tavuan hi nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh note tungah Pasian thu kong gen loh khat zong om lo hi. Kha Siangtho in note khut sungah a hong koih pawlpi mite le nomau pumpi mahmah limtakin na kem un. Pasian in a Tapa a sihna tawh a ngah pawlpi hoihtakin a kemte na hi ta un. Kei ka om nolh loh ciangin sagin la lote in gannote a phialgawp bangin mi pawlkhat in thu um mite hong phialgawp ding lamtak ka thei hi. Note sung mahmah panin zong mi pawlkhat in thu um mite khemin a zolkhiat hun hong tung ding hi. Tua ahih ciangin limtakin kiging unla, kum thum sung tawntung khitui naptui tawh note khempeuh ka hong thuhilhna na ciamteh un. Tu-in Pasian khut sung le ama dikna thu sungah note ka hong ap hi. Amah in note hong khangtosak thei-in, ama mite khempeuh adingin a koih thuphate note tungah hong pia thei hi. Kuama neihsa ngun, kham le puante en dingin ka ngaihsun ngei kei hi. Kei le ka kithuahpihte kisapna khempeuh ka ngah theih nadingin keima khut mahmah tawh na ka sepna thu note in na thei uh hi. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi a cihna phawk kawmin nakpitakin nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiangah kong lak khin zo hi, ci-in a vaikhak hi. Paul in hih bangin a kam vaikhak a man khit ciangin a vekpi un khukdin uh a, Paul in thu a ngen hi. Amaute a kikhen dingin mangpha a kikhak uh ciangin khat le khat kilen kikawi-in a kap uh hi. Paul in kuamah in nong mu kik nawn kei ding uh hi a cihna hangin a dah mahmah uh hi. Amaute in tembaw tung ciang dong Paul a hong kha uh hi. Tancia danin Topan thupha hong piaksak ta hen. Thangahna i nei a le guai. I Lai Siangtho simna thangahna khawng na pulak nop uh leh minute 1, minute 2 khawng pulak theih maw? Bangteng i sinkhia maw? Hih tua i simna pan bangteng a le a deih napi Paul in a gen, Paul laikhak, Efesa-te tunga a laikhak, mate Efesa pawlpite tunga a laikhak. I teldan khat le nih kihawm sawn ni ei. Hawmsawn notna khawng om le maw? Om lo maw? Amen. Amen. Tang om lai hiam? Amah mailam ah, amah in a theih mah tawh, i lungdamna thugen a gimthuak nading, kei Pasian hang gimthuak ding ci, Kha Siangtho a kidawm ding ci. Hih pen Paul nuntak sung a ette uh mahmah le danglam sa mah. Hih a gimthuak ding mi pen a lungsim sungah thei cih pen ei le bang i ci tam mah. Hamphat nading, ahih kei leh thupha ngah nading pek a om. Ahi zong Paul in ah Pasian thugen nading a pen a nuntakna bangbang a puk zong, tua pen ama ding lungdamna lianpi, Pasian hoihna mihing a muh nading cih pen hih tengah, Kha Siangtho in ah a na hih tawntung ka gimthuak ding tel mahmah, Topa Jesu mah bang ka gimthuak ding tel mahmah. Mite in ah hotkhiatna, Pasian hoihna a muh nading pen ama lungput thupi pen. Amen, amen, amen. Tang om lai a. Om nawn lo maw? Tua teng ci le lungdam hang ei mate, thupi lua maw? In hih Paul i laikhak, Efesate tunga laikhak tunga pen hoihtakin ah verse by verse study ding hi lehang maw? Thangah huai tampi tak om e, thupi tampi tak om e. Hih sungah a thupi mahmah pen, a thupi mahmah, a veka thupi mahmah hi hang. A thupi mahmah lo tawh a kibang a thupi mahmah khat pen hih a tawpna na hi le, Paul in kuamah in nong muh kik nawn kei, nong muh kik nawn kei ding uh hi a cih hangin a dah mahmah uh hi. Amaute in tembaw tung ciang dong Paul a hong kha uh hi. Tua pen bang amau a kithuahna uh hi na, a ki-it a kingaihna uh e. A ki-it a kingaihna uh, mu kik nawn lo ding, amah thong kia ding cih pen amah Kha Siangtho in hopih khit ahi ve maw? Tua khong pen a taktak a thupi lo tawh kibang e. A hiang Pasian mite ki-itna zia hong lak e. Amen. Pasian mite, Pasian nasemte, Khristiante i ki-it nading zia hong lak ahi ve. Amen. Kikah kei uh e maw? Tua zahta ki-itna pen tu lam ciang a om lai hiam ci kai ve. Kha minamte khat sung, Khristiante khat khat le khat maw? Tua ki-itna pen tawm mahmah ta. In tuate khong zong sin ding a thupi vet lo tawh kibangin thupi mahmah hi maw? Tua dana amau a hun lai-ate na na ki-it masa uh e. Na kikah ngeungeu uh e. Kithuah khop khong nuamsa lua uh e. Pasian nasep khop khong nuamsa lua uh e. Ei pawl pen Pasian nasem tektek ding kilem lo tektek e maw? Amau kikah ngeungeu, na kikha ngeungeu. Nidang khong a khawkpawi khawng, khawmpi khawng a tun ciang a ni nih ni thum sung nuam lua mate. Hai, i zinte teng ciah ciah inntekte a laisai, ahi hau kei khawng e. Tua dan melmel zong om nawn lo hi maw tu lai a. Tua dan melmel zong om nawn lo. Tuate bang hang a hong gen dihdih ka hi a, ki-itna a thupit luatna e. Amen. Khristiante sungah ki-itna a thupit luatna. Tua pen Paul in a hia a laigelhna sung nangawn a, a khakna na san uh zang na gen hi vaw. Thupi vet lo tawh kibang mate. Tua khat. A thupi tam lua ka cihna. Tua khit ciang a, hia dena, Nu Zam le Khup Boih hong simte zong a gen nuam mah hing. A thupi pen a thongkiat ding khawng aman a thei sisiat e. A tuah ding khempeuh. Pasian na i sep ding ciang a thupi ka sak mahmah pen, Pasian na i sepna ah kei bang ka zawh het loh hi ei. Paul tawh opposite. Paul tawh ka kilehbulh dan pen a thuak ngap lo. A thuak ding teng a theikhol nai lo nangawn zong hong pai ciang a lungkia e, khat veivei. Tha nem e maw? Amah bel a theikhol sai lai ve. Kha Siangtho in a hilhkhol khin, a thongkiat ding teng hilhkhol khin. Tua pipi ah zong a bangbang hong piang ta leh Pasian lungdamna thu gen ding ka hih nak leh, Topa nasepna hih lungdamna thu gen ding ka hih nak leh, ka tungah bangbang hong piang zongin bangmah phamawh ka sa kei hi, ci lele. Amah Kha Siangtho advance a na hopihsa hi na. Ei pawl pen a hopihna zong ngah nai lo in ah, semto in ah, a kei a mah, kei mahmah ka kicihna e. Tawm khat hi leh ka lungkia pahpah e, ka thanem pahpah e. Paul tawh bel a ka kilehbulh dan bel. In. Dena Nu Zam cih tak leh, nasepna ci nai kei leh pawi khit ciang i thanem pahpah mate. Nasepna hi nai lo, pawi khit ciang i thanem pahpah. Pawi khat peuh om ciang, Christmas khit khawng ciang zong a zing ciang a, a nitak a zan hak kei na zing ciang kitho zo mahmah lo. Sa kham lo maw, kei le bang maw thei lo. In cih dan khat a om in ah, i nuntakna sungah. Ahi zongin tua dan a i cih ciangin ah bang ahi a, a kimawhsak kawm bel hi sam lo maw. A ei a kipan pen thanemna tek mate kinei to tek a, ahi zongin Paul i thupitna maw, Kha Siangtho in thongkiat dingte hilhkholh sitset in a theisa sitset a, amah pen a kiging sitset. Tua nangawn zong a sem sitset hi lai, ei pawl in dena i cih takin theikhol leng bel i tai na mel maw. Ut nawn kei ngei cihna mel khat. Tua hi cin point khat tua. Point nihna ah, 25 pan, a beisa hunah Pasian ukna thu a hilhin note lakah kong vak kawikawi a, ahi zongin tu-in kuamah in nong muh kik nawn loh, nong muh kik nawn lohna, nong muh kik nawn loh ding uh ka thei hi. Tua ahih ciangin tuni mahmah in note tungah limtakin kong gen nop thu in, note khat peuhpeuh Pasian tawh kikhenin siatna na tuah uh leh kei tavuan hi nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh note tungah Pasian thu kong gen loh khat zong om lo hi. 28na ah, Kha Siangtho in note khut sungah a hong koih pawlpi mite le nomau pumpi mahmah limtakin na kem un. Tua pen tha ngah ing maw. Ina, pawlpi mite pen limtaka tun i project mate, zing a thai-a i neih ding, i Sunday school naupangte, i khangnote ahi zong, i pawlpi mite ahi zong pen a gen dingten hong gen khinin, a hih dingten, a sem dingten sem khin, kong gen loh thu khat zong om nawn lo hi. Pasian thu tawh kisai kong gen loh khat zong om nawn lo hi. Na puk kik vua, na lehtai uh leh pen kei tawh kisai nawn lo hi, a ci ei ve. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in note khut sungah a hong koih pawlpi mite. Amen. Kha Siangtho in a hong koih pawlpi mite a kem dinga. Amen. I pawlpi sungah pen khat le khat kikep ding ahi. Amen. Tua hanga i Sunday school naupangte zong i vei mahmahna mate, kum sim bangin nei zo leng a hoih kei ding i cihcihte khawng pen, pawlpi in Kha Siangtho in note khut sungah a hong koih pawlpi mite nomau pumpi mahmah limtakin na kem un. Hihte pen nu le pa, a tamzaw a kigenna, na tate vantung na tunpih kei leh nu le pa in thudotna thuak ding hi. Tua mah bang tektekin pawlpi mite, i pawlpi pihte i tunpih kei leh thudotna thuak ding ve le. I cina le, i hi thei, a hi theina le, a hi dia le, i um hia le. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in note khut sungah a hong koih pawlpi mite ci ngiat ahi. Amen. Khristiante khat le khat ki-awlmawh ding le kithudon ding ahi dan mate. Tua hanga gen suksuk, gen suksuk a tawpna ah a ki-it, a kingaihna, a kikahnate khawng na dong uh gen maw. A kikhaknate na dong uh a gen khakna tua hi. Tua ahih manin i pawlpi in project a neihte ahi zongin, a neih nai lohte ahi zongin, thungetna pang ni. Amen. A neih lai dinga kilawm mahmah a neih lohte zong i neih theih nadingin thungetna pang ni. Amen. Neih dia kilawm neih nai loh tam mahmah e. Ci mawk leng maw? Project tuamtuam, mission field, tuate ci to le hang, a branch tuamtuam in, a ka tuamtuam in om in, Pasian na nakpi taka hi sanga zong i sep zawh lai nading mate, thungetna tua pen tuni tua bulphuh ni. Bang hanga tuni tuang bulphuh ka hiam cih leh, zing a thai-ah Sunday school kem nei dih cia maw. Tua zong ka gen nopna, tua zong ka point nopna hi pah hi. Tua ahih manin nang le kei tavuan hi i tate bek vangam i tunpih bek ding hi lo a, Kha Siangtho in note khut sungah a hong koih pawlpi mite. Amen. Pawlpi mite nang le kei tawh kisai hi. I lawmte khat bang lo khat ahi hang a lai kei tawh kisai kei cih theih hi lo. Pawlpi mite Kha Siangtho in ei khut sungah hong koih ahi lam. Tua pen nakpi takin ah i sep lai ding na hoih tampi i sep khak lohte zong i sep zawh nading thu ngen ding. Amen. I sep dingte zong Topa Kha Siangtho in hong ompih nading thu ngen ding. Amen. Amen. Thungetna om kei le Kha Siangtho ompihna om kei le pen a mawkna suak ding ahih cianga tua pen thupi mahmah ding hi ci. Tuni a dinga tomno cik khat Lai Siangtho tawh maw, i kikup tua teng hi cin, tua dena Tedim labu kong gen hangtak mainawt in mate, hangtak mainawt in tonkhawm in. Tua nang na hih ve. Nang gen aw. Pen gen ding ma. Topa tawh tonkhawm in. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta. Na lampi khuamial hang, pi khuamial hang, amah nungzui. Na galten hong nei in a lauhuai hangin. A lauhuai hang Jesu tawh ton lete, tawh ton lete. Keitak ding om kei tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in na paina peuh ah, khawm in na paina. Khuamialna lim sungah lam hong hilh ding hi. Hilh ding, amah vangin na lampi hong tan ding hi. Keukaw gam zong lonona hong piangsak ding hi. Na hong piangsak ding tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in nang thu tawlnga kei. Hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Na gamta ding hi. Hong sawlna mah amah tha muang in. Jesu nung na zuih leh na khial ngei kei ding. Na zuih leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in, hangtak mainawt in, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. I vekin ah mate thu ngen ni mate. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ikarama lama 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 lama. Lama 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 lama. Oh, nangmah deihna banga sep dinga kilawm tampi tak ka sep khak loh peuh ka sep zawh nading hunah Topa, ka lungtangte hong lawng ngiat o. Shalama lama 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 lama. Kha Siangtho in ah Topa pawlpi mite, oh, halleluiah. Oh, pawlpi mite tungah Topa aw, a lamdang in ah Topa pawlpi mite i pianthak theih nading ahi zong khat le khat Topa Kha Siangtho in hih pawlpi tungah na apsa thute hangin khatvei nong telsak kik man na tungah lungdamna thu kong ko hi. Hihte pen kote tavuan hi cihte a thakin khatvei Topa nong telsak kik manin na tungah lungdamna kong ko hi. Tua hangin ah Topa aw, sep dingah kilawm na hoih tampi takte ka sep zawh nai loh uh a omte zong Topa ka sep zawh nadingin Topa Kha Siangtho in a thakin khatvei ka lungtangte hong lawng kik ngiat ta in. Pa aw, tun ka sep lai ding uh ahi, zing a thai ah Topa naupangte ah tawh kisai Topa nong gupkhiatna lungdamna thugenna sungah Kha Siangtho nong ompih ngiat ta in. A lamdangin sia siamahte zong thupha hong piaksak inla, naupang teng mahmah zong Topa aw, thupha hong piaksak in cin Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. Aw, program khat peuhpeuh kizang nading khat peuhpeuh ah Topa nangman tonpih ompih inla, Topa gualzawhna hong ngahsak ngiat ta in. Aw, ka theihkhak uh ahi zong, ka theihkhak loh uh ahi zongin Topa, ka sanggam, ka u ka nau, pawlpi sungah Topa, aw, mailam a project tuamtuamte ahi zongin Topa, nangman hih sangin a veinate, hih sangin a lainatnate, hih sang a thuk zaw semte hong guan kik lai ta in. Nangman hong hehpih in Topa, hih tavuante, hih mawhpuakte, pawlpi mimal kim a dingin ah Topa, nangman hong lawng kik ngiat a, aw, ka lungsimte hong lawng kik ngiat a, tua veina, tua itnate khatvei a thakin hong guan kik ngiat ta in. Nangman nong guat kei leh mihingten ka nei tawm zo kei uh hi Topa, tua veina, tua itnate hong guan kik ngiat ta in. Mimal kim a dingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Nang tungah lungdam ung ei Topa, hih bang hun phate nong zatsak manin lungdamna kong ko hi. Sun tawntung ka kalsuan lai nadingte vua zong tonpih inla Topa, nangman a zia na tong bangin hong makaih ngiat ta in. Hih bang morning devotion te nong ompihnate hang lungdamna ko in, sun khempeuh nangmah khut ah ap in, hih thu tengteng ka Topa Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap uh, sangpenpa ka Pasian aw.